Seans aige an oiliúnach. Ach an seans san imithe uaidh. Féach sa an bpáirc. Cóir na gaoithe aige sna Corcaígh agus Brian Ó Síocháin ag teacht i dtír, Eric Houchin buailte isteach aige. Mark de Lónra ar iarraidh í a bhualadh isteach. Agus seo é Réamonn Ó Conaill. An bhfaighidh sé scór do Chorcaigh? Imeall na cearnóige agus sáraithe aige Alan Ó Beacháin. Buailte amach go dtí Séamus Mac Diarmada. Go dtí Pádraig Ó Fearaíl. Seán Ó Seibhleáin ag comhrac ansan. Barra Mac Aogáin. Brian Ó Síocháin. Fan na talún. Ag iarraidh Corcaigh a chur ar an ionsaí, Réamonn Ó Conaill. Leath isteach. 30 méadar nó mar sin ach an sliotar fágtha ina ghealg aige. Agus glanta amach go dtí lár na páirce. Diarmuid Ó Leathlobhair, atá ina bheathaidh ar fad inniu, isteach ansan go dtí an lántosach, Seán Ó Riain. Ach sáraithe ag Brian Ó Corcoráin. Liam Ó Maonaigh do Chorcaigh. Go dtí Caoimhín Ó Muirí. Ach tá buaite ar Ó Muirí. Ag Dáithí Ó Beirn. Brian Ó Corcoráin ag comhrac ansan arís le Aindrias Mac Cumascaigh. Ach seo é Seán Ó Riain. Atá ar fheabhas do Chill Chainnigh, nó bhí ar fheabhas sa chéad leath ar Ó Riain. Dónal Ó Mathúna, arais lár na páirce. Réamonn Ó Conaill, ábhairín rómhall. Agus seo iad Cill Chainnigh, an fear lár páirce, Aibhistín de Cléir, é féin agus a dhriotháir agus a athair ag imirt leis na hEmeralds agus seo é anois Diarmuid Ó Leathlobhair. Fergal Ó Riain agus Brian Ó Corcoráin. Peadar Mac Gabhann, captaen i Mainistir na Corann. Seo John Fenton ach sáraithe istigh sa chúinne. Deis aige Caoimhín Ó Muirí. Iarracht sáraithe go maith ansan aige Barra de Paor. Barra de Paor a dhealródh atá ar an bpáirc sa tarna leath aige Cill Chainnigh. Agus seo é Pádraig Ó Fearaíl. Pádraig Ó Fearaíl rófhada ar thaobh na láimhe clé. Barra de Paor ag imirt do Chill Chainnigh istigh sa líne lánchúil ar thaobh na láimhe clé. Mar sin, athrú déanta aige Cill Chainnigh chomh maith ag leath ama. Nó sin athrú a bhí déanta sa chéad leath, ba cheart dom a rá, Barra de Paor. Corcaigh ar an ionsaí, Mark de Lóndra agus cúilín aimsithe aige. Diarmuid Ó Leathlobhair a fuair an ceann san do Chill Chainnigh agus seo iad ar an taobh eile den bpáirc, aimsithe ansan aige Barra Mac Aogáin. Cúilín do Chorcaigh aige Barra Mac Aogáin. Seans anois aige Mark de Lóndra, a sheans imithe amú. Seo é Liam Ó Maonaigh. Caoimhín Ó Muirí. Amach go dtí Réamonn Ó Conaill. Agus ana-chúilín istigh ansan ag Caoimhín Ó Muirí do Chorcaigh ó Chlodagh an fear so. D'fhreastail sé ar Scoil Fhearann Phiarais agus é. ina ionadaí ar fhoireann sinsir Mhúscraí. 2-10 le 1-5 i láthair na huaire, dúbailt scóranna ag Cill Chainnigh. Seo é Caoimhín Ó Muirí arís ag dul i dtreo an tsliotair, ach imithe uaidh agus glanta amach aige Micheál Ó hUallacháin. Réamonn Ó Conaill. Agus iarracht sáraithe. Ana-chóngarach don dtaobhlíne, an éireoidh le Mark de Lóndra an sliotar ina sheilbh, é ag imeacht isteach. Beidh sé scór agus tá calaois déanta air, calaois déanta ar Mark de Lóndra agus é ag rith isteach. Iarraidh ar gheansaí air agus Willie Barrett ag rá ansan. Mark de Lóndra ag rith isteach agus iarraidh ar gheansaí air aige Seán Ó Meallaigh agus poc saor do Chorcaigh. Barra Mac Aogáin. Agus cúilín aige Barra Mac Aogáin. An bhearna á laghdú ábhairín aige Corcaigh sa tarna leath, sé neomataí go leith imeartha imithe. 2-10 le 1-6. Agus muintir Chorcaí anso go rábach, canathaobh ná beidíst, idir mhionúir agus sinsir ag imirt. An t-ionadaí, Colmán Ó Duilliún, ach níl sí buailte rómhaith aige. Agus poc saor atá ann do Chorcaigh. Geall leis amuigh i lár páirce. Brian Ó Corcoráin. Ard-bhuille ó Bhrian Ó Corcoráin. Cúilín iontach, b'fhéidir, a thabharfadh spreagadh dhóibh. Agus gan idir na foirne anois ach sé chúilíní. Brian Ó Corcoráin atá ag imirt le 3 bliana leis na mionúir agus beidh sé óg a dhóthain arís an bhliain seo chugainn. An bhearna á laghdú ag Corcaigh de réir a chéile. Dónal Ó Néill ag cur Chill Chainnigh ar an ionsaí. Seán Ó Riain agus ana-bheartaíocht á dhéanamh aige. An sliotar ina sheilbh, beirt timpeall air agus poc 5 mhéadar agus 3 fichid. Imithe amach de dhroim chosantóirí Chorcaí. Pádraig Ó Fearaíl a thógfaidh an ceann so. Pádraig Ó Fearaíl go hard agus ana-chúilín aige Pádraig Ó Fearaíl. Anois tá cúl agus cheithre cúilíní aimsithe aige Pádraig as 2-11 ar fad do Chill Chainnigh, 1-7 aige Corcaigh. Agus Ardán Uí Ógáin lán amach ar fad i láthair na huaire. Pádraig Ó Fearaíl agus é beagnach ag cur coise fé fhéinig ansan. Bhuel, ba bheag nár tógadh leis. Agus sáraithe go deas aige Peadar Mac Gabhann, calaois déanta ar Pheadar tar éis do an sliotar a bhualadh agus poc saor do Chorcaigh ón ionad inar thuirling an sliotar. Agus is dóchúil gurb é Barra Mac Aogáin a thógfaidh an ceann so. An éireoidh leis an bhearna a laghdú go dtí sé cúilíní arís? Bhuel, sin ceist. Barra Mac Aogáin go híseal ach mar sin féin ard a dhóthain thairis an trasnán. Anois sé cúilíní idir na foirne in athuair suas le 10 neomataí imeartha imithe. 5 cúilíní aimsithe aige Barra Mac Aogáin go dtí so. Éamonn Ó Conaill, sliotar imithe uaidh. cheantar san cheana féin agus poc saor gnóthaithe aige Micheál Ó hUallacháin do Chill Chainnigh. Micheál a tháinig ar an bpáirc ina ionadaí in aghaidh na Gaillimhe agus áit cinnithe aige ach seo é Pádraig Ó Fearaíl. Bhuel, ní bhfaighidh sé cúilín ón gceann san. Sáraithe istigh sa chúinne aige Diarmuid Ó Leathlámhair. Agus seo é Diarmuid Ó Leathlámhair. Agus cúilín aige Diarmuid Ó Leathlámhair do Chill Chainnigh. Cheithre cúilíní anois aimsithe aige Diarmuid chomh maith. É fhéinig agus Seán Ó Riain ar fheabhas in aghaidh chosantóirí Chill Chainnigh agus ionadaí eile ag teacht ar an bpáirc aige Corcaigh agus dhealródh gurb in é Damien Ó Pléamainn agus imithe den bpáirc tá Christian Breathnach. Damien Ó Pléamainn go raibh scór ana-ard aimsithe aige do Chorcaigh roimis an lá inniu tagaithe ar an bpáirc. An sliotar imithe ar fad thar lár páirce agus cúl ag teastáil go dóite ó Chorcaigh, an bhfaighidh siad é? An Pléimeannach ag imeacht isteach agus Pádraig Ó Fearaíl á stop. Ach seans anois do Bhreandán Breathnach agus, bhuel, bheadh an ceann san ag teastáil uathu. Ach ar fóraoil a chuir sé í. 12 neomat imeartha imithe. Cill Chainnigh agus a ngreim á choimeád i gcónaí acu ar an gcluiche seo. Ana-ruathar aonair á dhéanamh aige Aindrias Mac Cumascaigh agus ana-shábháil aige Dónal Ó Mathúna. Triúr des na Corcaígh, Brian Ó Corcoráin duine acu. Sin é Brian. Agus seo é Barra Mac Aogáin. Barra agus ana-luas fé ag gabháil isteach. Déanta go deas aige, amach go dtí Caoimhín Ó Muirí agus cúilín deas. Comhimirt dheas ansan ós na Corcaígh. 3 cúilíní aimsithe aige Caoimhín anois go dtí so. Agus focal ag an moltóir ansan. Focal aige. Le Barra de Paor. An scór ansan, sé cúilíní idir na foirne agus duine dho, duine dho imreoirí Chill Chainnigh ar an dtaobhlíne thíos, b'fhéidir ar tí teacht ar an bpáirc. Agus an dá fhoireann sinsir thíos fúinn anso in Ardán Uí Ógáin, foireann Chorcaí agus na Gaillimhe, ach an imirt go dian amuigh i lár na páirce agus an ceann san ag imeacht isteach go dtí Seán Ó Riain. Seán Ó Riain agus é ag comhrac le beirt go dtí Diarmuid Ó Leathlámhair agus seo é Diarmuid ag imeacht isteach, ana-thréan ar fad, i seilbh go fóill. Bhuel, ana-chúl ansan aige P.S. Ó Dúshláine. P.S. Ó Dúshláine, mac do Phat Delaney, a bhíodh ag imirt le sinsir Chill Chainnigh tráth agus dhealródh gurb in é é ó thaobh Chorcaí dho. 3-12 le 1-9 anois. An imirt ar aghaidh, imeacht ar aghaidh istigh ansan, imeacht isteach. Cill Chainnigh ag ionsaí, pasáil agus a d'iarraidh tarrac air ansan Ó Seibhleáin, na cúlaithe a d'iarraidh í bhualadh amach ach P.S. Ó Dúshláine agus tá cúl ar an dtaobh eile, cúl ar an dtaobh eile ansan aige Pléamainn, an fear lár páirce, an fear lár páirce Damien Pléamainn a tháinig ar an bpáirc ag leath ama dhóibh, sin é a dh'aimsigh an ceann san agus anois. Bhuel, tá seans ar ais aige Corcaigh mar 14 nóimeataí atá imithe. 3-12 le 2-9 agus níl an chluiche so thart go fóill. Seán Ó Riain sáraithe istigh aige Dónal Ó Mathúna. Diarmuid Ó Lealáid ag gabháil isteach agus bhuel calaois déanta aige ar imeall chúil. Níl sé fhéinig róshásta. Ach ana-chluiche go deo á imirt aige. Ana-chomhrac á dhéanamh aige. Agus Barra Mac Aogáin, ardruathar aonair, ar an dtalamh agus poc saor gnóthaithe aige agus dhealródh go bhfuil athrú déanta aige Cill Chainnigh. Agus imreoirí na Gaillimhe ansan agus Cyril Ó Fearaíl istigh ina lár. Agus iad siúd ag féachaint ar an gcluiche chomh maith céanna. Barra Mac Aogáin agus cúilín do Chorcaigh aige. Canice Ó Braonáin, fear go raibh go leor cainte mar gheall air i rith na seachtaine toisc ná raibh áit fachta aige, bhuel tá sé sin amuigh i lár páirce anois in áit Aibhistín de Cléir. Aibhistín de Cléir imithe den bpáirc agus Canice Ó Braonáin tagaithe ar an bpáirc do Chill Chainnigh. Uimhir 18, Canice Ó Braonáin. Agus, bhuel, dhealródh go bhfuil sé ar an ndaichead slat anois. É fhéinig agus Brian Ó Corcoráin a bheidh á fhéachaint le chéile. An fheadóg séidte ag an moltóir agus poc saor á thabhairt aige do Chill Chainnigh. 17 nóimeataí imeartha imithe. Pádraig Ó Fearaíl. An bhfaighidh sé scór eile fós? Buailte go hard agus thairis an dtrasnán aige Pádraig. É ana-chruinn ar fad inniu. Cúl agus 5 chúilíní aimsithe aige go dtí so. Micheál Ó hUallacháin. Ach seo é Breandán Breathnach, teipthe an chéad uair air, an tarna huair thairis an líne ar fóraoil. Agus tá Muiris Ó Cuirc ag imirt do Chorcaigh chomh maith. Muiris istigh sa chúinne sa líne lántosach anois ar thaobh na láimhe clé. Go leor athruithe mar sin déanta ag an dá fhoireann. Ach Cill Chainnigh glan in uachtar i láthair na huaire. Aindriú Ó Murchú ag cosaint go maith. Seans aige Muiris Ó Cuirc. Ach ní tháinig sé i dtír ar an seans san. É a ghlanadh amach. Glanta amach anois áfach. Ach seo é Cill Chainnigh agus Pádraig Ó Fearaíl. Cosantóirí Chorcaí agus a gcroí díchill á dhéanamh acu sa tarna leath le cóir na gaoithe. An ceann san glanta go deas aige Réamonn Ó Conaill. Pádraig Ó Fearaíl. Brian Ó Corcoráin. Agus Cill Chainnigh ana-ghlic ar fad. Seán Ó Riain, tá an clogad bán caite uaidh aige. Agus seo é P.S. Ó Dúlsháine, an fear a fuair an cúl ó chiainibh dóibh. Isteach go dtí imeall na cearnóige, Séamus Mac Diarmada. Cúl báire ag teacht amach go deas. Dónal Ó Mathúna. Agus glanta amach i ndeireadh an lae aige go lár páirce. Corcaigh anois agus go leor sliotair á imirt fan na talún acu. Agus cúl ag teastáil, an bhfaighidh Damien Ó Pléamainn ceann eile? Agus ana-chúl aige Damien Ó Pléamainn agus bhí an cúl san ag teastáil uathu. Aimsithe anois ag Damien. Ó tháinig sé ar an bpáirc, tá ana-dheifir déanta aige. Seo é Damien ag imeacht isteach. Na cúlaithe timpeall air. É ana-thréan, seilbh an tsliotair agus ramsach bainte as an líontán aige. Seo é ag gabháil isteach arís, truslóga móra fada aige. Ag imeacht leis isteach agus sin é agus seo é Damien arís anois, ag imeacht isteach arís den athuair ach ó, lag-iarracht an turas. 9 neomataí agus, bhuel, lucht tacaíochta Chorcaí ar bior anois, ar tinneall an athuair. An bhearna laghdaithe acu agus go hobann tá seans acu chomh maith le Cill Chainnigh. 10 neomataí fágtha anois agus gan idir na foirne ach 3 chúilíní agus ba mhilis an bua a bheadh ann do Chorcaigh dá ndéanfaidís an bheart anois. Brian Ó Corcoráin buailte isteach go dtí an gcúinne aige siúd, go dtí Ó Muirí. Seo é Caoimhín Ó Muirí agus an-luas sa bhfear so, ag cos in airde ag gabháil isteach. É ag imeacht leis go fóill ach é imithe rófhada. Bhuel, tá cóir na gaoithe aige Corcaigh, tá go leor athruithe déanta acu agus beagán siar sna cúil agus na hathruithe san, bhuel, a choinne tairbhe i láthair na huaire ach Caoimhín Ó Muirí ar an dtalamh agus é gortaithe. Cóir leighis á chur air tar éis an ruathar aonair sin a dhein sé. Sin é Caoimhín ansan ar an dtalamh, sínte siar agus, bhuel, ana-thaispeántas. Á thabhairt uaidh aige Caoimhín go dtí so agus beidh sé ceart go leor arís. Sin é Caoimhín Ó Chianaibhín nuair a bhí sé ag rith isteach. Imeacht leis ana-chóngarach don líne agus, bhuel, chuaigh a cheann féig ar an dtalamh an uair sin agus ghortaigh sé. Agus Corcaigh agus. Ard-theacht aniar á dhéanamh acu i láthair na huaire. Matt de Lóndra isteach i dtreo imeall na cearnóige ach rófhada ar thaobh na láimhe deise. Agus, bhuel, dá n-éireodh le Corcaigh imeacht chun cinn sa chluiche san aon chor, deinim amach go gcnámhfaidís a ngreim ach chun deiridh atá siad i láthair na huaire. 7 neomataí goile idir seo agus críoch an chluiche. Cill Chainnigh ag iarraidh dul ar an ionsaí agus seo é Diarmuid Ó Leathleabhair. Duine dos na tosaithe is aibhiúla atá acu ach bainte dho ag Breandán Breathnach. Agus seo é Pléamainn ach seo é Brian Keenan a bhí ansan ó chianaibhín, an sliotar sáraithe istigh sa chúinne ag Alan Ó Beacháin. Bualadh bas fachta i bPáirc an Chrócaigh anso ag Brian Keenan ach an imirt ag dul ar aghaidh agus gan idir na foirne ach aon chúl amháin agus seo chugainn Corcaigh go láidir agus go tréan, an Pléamannach ach iarracht súd sáraithe fachta ag Séamus Mac Diarmada. Seán Ó Riain. Sáraithe go deas ag Brian Ó Síocháin. Brian Ó Síocháin isteach go dtí Barra Mac Aogáin, go dtí imeall na cearnóige ach ana-shábháil istigh ag Labhrás Ó Mathúna. Ach seo é Réamonn Ó Conaill, seans ar scór. Réamonn Ó Conaill ag comhrac ar an dtalamh fós. Isteach i dtreo an chúil ach rófhada ar thaobh na láimhe clé. Agus cad é mar mhaitheas a dhéanfadh sé do Chorcaigh, fiú amháin mara mbeadh idir na foirne ach dhá chúilín, dá n-éireodh leo an ceann san a dh'fháil agus ionadaí eile ag teacht ar an bpáirc do Chill Chainnigh agus dhealródh gurb é Séamus Ó Cearúil atá tagtha ar an bpáirc do Chill Chainnigh, a déarfainn, ionadaí eile fós. Agus sin é Brian Keenan ansan agus suíochán fachta ansan aige ó lucht an lucht oifige anso i bPáirc an Chrócaigh. Corcaigh ar an ionsaí, Liam Ó Maonaigh á bualadh isteach go dtí Caoimhín Ó Muirí, seans ar scór aige Caoimhín, an éireoidh leo cúl a dh'fháil, cúl istigh ar imeall na cearnóige, bhí an fheadóg séidte, bhí an fheadóg séidte agus níl an scór san aimsithe, mo léan, aige Damien Pléamainn, bheadh 3 chúl aimsithe aige dá gceadófaí é. An sliotar buailte isteach go dtí. Damien Pléimeann, fear go bhfuil 2 chúl aimsithe go dtí so aige ach seo é anois Damien Pléimeann, seans ar scór, cúilín aige Damien Pléimeann. Bhí calaois déanta ansan ag Corcaigh, bhí an fheadóg séidte ag Willie Barrett agus, bhuel, níl ach 2 chúilín idir na foirne, 4 neomataí go leith fágtha agus má bhuann Corcaigh, bhuel, Damien Pléimeann an laoch scórála atá acu ó tháinig sé ar an bpáirc. Chun deiridh, tá Cill Chainnigh 2 chúilín chun cinn. An-ghreamú ag Breandán Breathnach agus Corcaigh anois tréan-iarracht á dhéanamh acu. Seo é Réamonn Ó Conaill. Barra Mac Aogáin i dtreo na cearnóige ach sáraithe istigh ag Séamus Ó Cearúil. Glanta amach fan an taobh líne agus poc saor a bheidh ann do Chorcaigh. Nach aon iarracht á dhéanamh aige Corcaigh ar an mbearna a laghdú, Cill Chainnigh agus an fód á sheasamh go dtí so acu. Peadar Mac Gabhann agus seans anois aige Corcaigh aige Barra Mac Aogáin. Barra Mac Aogáin agus cúilín aimsithe aige agus an camán caite leis ach cúilín tábhachtach. 3 neomataí go leith nó mar sin fágtha, aon chúilín amháin idir na foirne. Nach éinne ar bior anseo i bPáirc an Chrócaigh, féachaint cé a bhuafaidh Corn Scéala Éireann, an gcríochnóidh na foirne ar comhscór? Níl eatarthu ach an t-aon chúilín i láthair na huaire. Breandán Breathnach. Ana-chosaint á dhéanamh aige, cuireadh siar i measc na gcosantóirí é agus gaoth i seolta Chorcaí i láthair na huaire agus ana-chúilín aige Caoimhín Ó Muirí. Caoimhín Ó Muirí, tá na foirne ar comhscór. 3-13 le 3-13. Sin é ansan arís é, an sliotar imithe isteach go dtí Caoimhín Ó Muirí. Thit sé agus d'éirigh sé go tapaidh agus anois níl oiread de chroí idir na foirne. Iad ar comhtharrac agus an chéad scór eile má thagann sé beidh ana-thábhacht go deo leis an Agus Cill Chainnigh ana-sheans go deo ag Mac Cumascaigh ach sáraithe istigh aige Dónal Ó Mathúna. Seo é Peadar Ó Fearaíl. Peadar Ó Fearaíl agus ardchúilín aige Peadar Ó Fearaíl. Cill Chainnigh curtha chun cinn aige laoch Chill Chainnigh, duine dhá laochra scórála, Pádraig Ó Fearaíl. Tá cúl agus sé chúilín aimsithe go dtí so aige. Cill Chainnigh imithe chun cinn an athuair. An Pléimeannach. Bualadh an tsliotair isteach go dtí Liam Ó Maonaigh, Liam Ó Maonaigh agus seans aige siúd, b'fhéidir an scór a chothromú agus tá sé déanta ag Liam Ó Maonaigh. Bhuel, tá an cluiche ina beathaidh ar fad sna chúig nóimeataí deiridh. Bhí sí leamh go maith, leadránach go maith agus stracaithe go maith ar feadh tamaill ach tá sí ina beathaidh ar fad anois. Fear Luimníoch é Liam Ó Maonaigh ach tá na foirne ar comhscór aige Breandán Breathnach atá ag déanamh ar fheabhas ó chuaigh sé amach fén ngort agus ar éigean thairis an líne ar seachrán don naoú babhta. Tá na foirne cothrom ins an uile bhealach. 9 iarracht curtha amú ag an dá fhoireann agus an scór mar a chéile díreach, 3 14 le 3 14. Ana-chóngarach don dtaobhlíne agus le Cill Chainnigh, le Corcaigh a raghaidh an ceann so. Aon neomat amháin fágtha i bPáirc an Chrócaigh chun Corn Scéala Éireann a bhuachtaint nó críochnú ar comhscór. Peadar Mac Gabhann, captaen Chorcaí. Ceann san buailte isteach aige. Sábháil ana-thábhachtach go deo ansan ag Pilib Ó Lorcáin do Chill Chainnigh. Buailte amach go dtí Ó Cuirc. Corcaigh ar an ionsaí. 20 soicind fágtha agus deis ag an bPléimeannach, Damien Pléimeann, ach iarracht sáraithe. Nach aon bhuille fíorthábhachtach anois Pádraig Ó Fearaíl a chuir Cill Chainnigh ar comhscór ó chianaibhí. Bhuel, ard-iarracht ansan ó Sheán Ó Riain. Buailte isteach i lár slí agus poc saor atá ann, poc saor atá ann do Chorcaigh. Tá breis agus 10 neomataí fichead imeartha imithe, tá na foirne ar comhscór. Brian Ó Corcoráin agus sin é é! Tá na foirne críochnaithe ar comhscór. Mar sin, ní bheidh Éire Corn Scéala Éireann inniu, ní bheidh aon taobh acu. Caithfidh lá eile a bheith ag an dá thaobh. Ach an-chreidiúint go deo ag dul do Chorcaigh as an dteacht aniar iontach ar fad a dheineadar sa tarna leath agus an laoch san a thugadar ar an bpáirc, Damien Ó Pléamainn, agus an mí-ádh leis nár ceadaíodh an cúl ach bhí an fheadóg séidte ag an moltóir. Fuair sé dhá chúl agus cúilín é fhéinig ón am a tháinig sé ar an bpáirc agus go leor athruithe déanta ag Corcaigh sa tarna leath, athruithe cinniúnacha agus iad ana-shásta anois go mbeidh deis acu bualadh le Cill Chainnigh an athuair agus táim siúrálta go bhfuil Cill Chainnigh sásta go maith go bhfuil an tarna seans fachta acu ach bhíodar chomh mór chun cinn babhta amháin agus gur cheapfá, dhóigh leat siúrálta gur leo a bheadh an lá agus go mbuafaidís. Ní mar sin a bhí. Dhein Corcaigh ana-chomhrac ar fad, ana-theacht aniar agus chríochnaíodar guala ar ghuala ar comhtharrac le Cill Chainnigh i ndeireadh an lae agus mar sin beidh lá eile ag an dá thaobh agus na foirne ag bailiú leo ó Pháirc an Chrócaigh anso agus Brian Keenan agus cuma na sástachta air tar éis a thréimhse fada mar ghiall. Agus ní bheidh aon bhronnadh ann anso. Michael D. Ó hUigínn istigh ansan ina measc agus Alan Dukes. Brian Keenan tried to slip quietly into Croke Park about 10-15 minutes from the end of that match. He didn't succeed. There was a standing ovation for him in the Hogan Park, but that was only to break away briefly from the action we saw on the field because what a fabulous fight back that was by Cork. At half-time, Donald O'Grady was saying you thought that your lads were gone. But I can't remember seeing a more spirited fight back ever here in an All-Ireland final. Well, I didn't say they were gone, Michael. You were putting words in my mouth, but uh, it was a very spirited fight back. Um, they took the game to Kilkenny from the word go. They hurled the ball hard and fast in the first five minutes, and I think Kilkenny had to draw their forwards back out the field to try and win possession. And bit by bit, Cork got back into it. In fact, we could feel, maybe from a Cork point of view, Cork could feel hard done by by Willie Barrett's decision to call back um, a piece of play when obvious advantage with Cork and Damien Fenneman got a great goal which would have leveled the match at that stage. But still I think that they can be they can be happy enough for themselves to draw here. Yeah. I think so, Bobby. I know that you were impressed by what you saw there. Do you think the wind was a factor in that game? Because you mentioned the wind at half time and said that you were convinced that Cork could still do this. Yeah, although you, you, you may think that it's a, a windy day, but on the pitch with the, with the stands and everything, it, it, it can be quite uh, quite windy on the pitch. Uh, it yes. can be very deceiving, but I had a brilliant game, absolutely fabulous game. I, I, I enjoyed every minute of it. A typical Cork, I said it at half time, you don't run them down. 84 happened does, and uh, you know you, you, you have to have great respect for, for any Cork team, and they showed us today. And as, as Donald said, uh, very probably very unlucky maybe and can feel a little bit hard done by, by because it was a brilliant goal. It's a pity that, but I think great that both teams have a second chance yeah. because it was really a game of two halves uh, with the wind and, and so forth and both teams have an opportunity now to come back and play. Uh, you know, Cork played in the second half the way Kilkenny had been playing in the first. Exactly, this is the point I'm making. The wind was a, uh, a big factor, and it, it's a pity that it did spoil the game, particularly at minor level. Because, uh, the senior game probably won't be so influenced by, sure. by the wind, but at, uh, the, in, the, in the minor game, uh, the wind uh, did probably play a great factor, as it showed, nine points uh, down at half time and come back and nearly stole the game. We have to before we get on to the senior game, John, say a quick word about Damien Fleming, the corner forward who came on as a sub here. He scored two goals in a point. Indeed, he was he was denied three goals because he had the ball in the net when the referee uh, called back play. But to me, he turned the game around for Cork. He did. He had a he had a fantastic quarter of an hour when he was in. But um, if you if you look at the Cork team that finished and the Cork team that began, I mean they were switched all over all the field. The place, yeah. And I think um, in the last five minutes, bringing Kevin Murray to foot forward and Damien Fleming to left corner forward, it opened up the, the Kilkenny defence and a defence that looked very sure-footed in the first half. They, they were look, made looked as extremely vulnerable. Their cornerbacks were no longer the, the, the powerhouses that they were, and Cork came through their centre field half forward line and they opened them up. You know, so I mean, Cork can be very pleased, but uh, you had a full forward ending up midfield, centre forward, corner forward, and so, so maybe the switches worked. Okay, John, well, obviously relief then from a Cork point of view after the minor game. Now, one thing we learned during that match, although it's quite cool up where we are in this position, it's something like 23 degrees down there on the pitch. That's quite warm. The senior game, it's going to be much hotter from all points of view. It's going to be very warm down there.